Llongyfarchiadau mawr I chdi Emyr ar dy swydd fel Hyrwyddwr Anabledd Dysgu hefo Gogledd Cymru Gyda'n Gilydd. Fe ti dweud chydig wrthym am dy swydd? Rei gwybodaeth I bobl yn Anabledd Dysgu I cnogi tîmau hefyd. Rhywbeth chi annan jyst gofyn un o ni rei cyngor I chi. Gret, diolch Emyr. A be mae'n golygu ti gael cyflog am dy waith? A mae'n help mawr iawn I mynd â cariad wan gyman am ginio neu siopio be maen nhw'n isio. Mae'n cymryd hirach weithiau. Ac wyt ti'n edrych ymlaen at ddechrau swydd newydd? Ond dwi'n edrych ymlaen mawr iawn I neu hyn stalwm ne. Ac na, mae'n profiad da a heriol. Bydd o'n brofiad da I chdi ag yn heriol. A fi'n nabod ha mwy o bobl fi'n nabod. Ia, wel gret, ac edrych ymlaen I gydweithio hefo chdi Emyr. Diolch yn fawr. Iawn.